Улан Вескеби, Алгыстах Аналгын Арнар Тухугар, Ужорун Устунан Вот Эйген Тарганар, Эбюген Утюете Боларгын Эйде Ду. Еяксит отчого Иесириениттен, Илгетин Буяңын Эйеке Иердие, Искыагын Ухуктан Уйулган Күйрен, Аяр Күз Алыпта Артыгын Арынян. Жөгөй Айта Жоғыргун Карыстыя, Жулуртан Тулуртан Бухарыя Катарыя, Өй сүрек ситимин толору биллерен, Санағын ситихер соларгын солохуа. Кодойду көтүөгүн, ырагы көрүөгүн, Көй каллан көнүгәри көнүлү билиягын, Күн уун жоннорун далайга дабатан, Таксан күн сарыялын көрдерер болуагын. Айылға үйерегін араран өйдүйегін, Аналгын идегін арыян иегін, Улу суор корсунун илигер ылаңын, Олығым оғырым айылан айыағын. Сүн жағын отынан исейген сырдыяға, Сүрегім сылаға тулағар бүгіяға, Үрін күз өскеппет ұтағын түмінлен, Керете әйеқа әргіллен келеға. Жылғағын өйдіяғын илігер ұлыяғын, Таңқатын тұскүнге туханар болуағын, Сарсыңы күннерін сарыяла арылары, Білгетін бігетік біленген өйріяғын. Одунтан ұяқтақ бор күтін бәғір күе, Чыңыстан салғын күт сайды тасалалыя, Ие өй томонноқ толқуй күн тобулуо, Сарғылақ санағын салаян сағылыя. Кескілі кеңейге сайдыдын тардаңын, Айбыққа мақтанан алғысқын әппіккері, Ан дойду артыга арылан сыйылыя, Сирия ис уага эйеке түмүнлүө.
Үдігейнен ұтықты бұл ақыл жұттар күндік әрәтшілер. Сақалы үріаны тойығу академийской толыруыны онына қаравой искусствоны сәне әрәтшілерге үдігей әп ұлықтың бұқа барығыды. Бүгін әйгіні үйәрі көтті әғардәлі көрсір бүтін союстағы, бүтін Россиятағы, Нороттар Иккердаларнағы фестиваллар, Сақы Комсомолын біреметін лауреаттара, Нороттар Иккердаларнағы дейті Сақа Азия фонда стипендиата, Российская Федерация үтілеқ Абрасовай коллективе кәнчәрі ОҒО Народный ансамбла. Қаз бейділу сәбейдің история тігір, культура тігір, ұратылақ, бәле көстілеқ. Ойғы бұян ұс алдан сірі, бір кәрі ұратыта күргөмінен ұллағын, ол әбетір қор. Ұлысқа аң бастықынан құрывой ұллағын сайды тігір, наяқы нұрынық қоры ұлық ұр бұта. Қор 1906-13 сыллаққы үлдік аяр жауырда қармейстер. Үлі күғыл знамета орден кавалера Семен Гаврилевич Васильевка қолайынен тәрілі біде. Наяқы қорын тәрілейте, сетейте, республика түйетін сергер қоровой ұллағын сайдыйтығар терәқ қолы бұр болбыта. Оттон қоровой искусство саға ғотын әйкетер кейлерін, наяқы қорын басықы састабын күттігілаға Семен Гаврилевич Васильев үйерін әчеті, Василий Степанович Парников жоғынақтық сереспеті. Түгінші тұғыз сүйіз сәтті 12 сұллаққа мүрі ағыз класса ағыз қолатығар кәнчәрі ден оғы үрі үнкі ансамбыла түріттөметі. Василий Парников саға оғыто фольклортан сағалан аңдойду классикатығар тие толырыр дегеттір жоғырынан аңбастан Россияға. Союзка аңдойдуға тағаран саға культуратын дұховынағын сайдыытығар ұғылытчылақ иннеке қардыыны оңыр бұта. Бұл үйірілің түйенге мұстан ұлыра бейді дұлақтар бұтын, ұдықты бұллақ ғылжеттар бұтын, ұрый бұл бұт, айқаллы бұт. Енеген тұран әйеқа, ейенің әрер, сұрдыққа, үлтікі көйер, самауылыр, сөдік үстіғ, әрігі үйретін тірер тәқпет болуқтын. Thank you.
Кенчери ансамбл репертуары гар тыгынчыдагы сүйсәтү онус сылартан. Сахар Республикатын народный артыга Аркадий Михайлович Алексеев бир чалхай ырыатын саха үнкүйде килбите. Бу ырыа сүйбе сүйе бастын ырыдан билдерли бите, уанна саха бастыгы президенте Михаил Фимович Николаев анал гранын белерен бите. Ташкент, Самарканд курорттарга концерттан үрдүк бирибири ылан правда кагыкка таксыбыта мелодия фирма Грам пластинка тыгар уулубута. Бу пластинкага кирбиттере народ тоюга ону теңе охохай онна сахан күйде. Эгистигитер Локут онна нергун операттан народ тоюга сорнамоллон күнүгү растырып либреталары Гран Григориан музыката. Толорор холбогта хор Доголур Сергей Зверев кыл ола аднан Сахасиринаягы Үнкү Национальный театрын оркестра. Дирижер Сахар Республикадын культуратын тойгуна Анюта Иванова. Yeah.
Нерге, Республика Тагы, Баянистер, Союз Таргар, Санга, Сергех, Хамса, Ханнар, Терегнер, Боланер, Леритен, Бихиги, Бары, Олус, Юребет, Воннатон, Тюгенинен, Туханан, Кинлерге, Истинг, Эрдебет, Интердебет. Сенага, Досундистин, Герсиолын, Усалдан, Бастын, Баянистерн, Иннокентий Готовцев, Дмитрий Готовцев, Станислав Луковцев, Уанна Вильдентура, Василий Парников. Холтовта Хортовару Тугар, Николай Матвеев, Тыллергар, Уанна Мелоди Тыгар, Огухай, Толорор, Сахар Сюргатын, Витюлях Артыга, Варя Аманатова. Дирижер Сахар Сюргатын, Витюлях Артыга, Лина Акимова. So
Кыгынча 1906-1906 ан бастан ытыллы быт Азия олыра спортивный аниулар гимнерин беге бир дойдулахтар бытай бұттыра. Галина Иванова айтына тыллырыгар, Станислав Луковцев мелодитыгар Азия олыра спортивный аниулар гимнин күн бүгінге дере кәнчәрі хора толырыр. Бұйыл, бұжыл олыны сүйбе бәхес күнігер Кузбасқы болы турар Азия олыра спортивный аниулар кәнчәрі Рыгыттарын чуар коластарынан ахылынна. Азия ғолару спортивный ойнюлар кеннерігер, кәнчәрі ансамблға әме саңы кәрдейс кәм кәлбеті. Республика бұдбастығы президента Михаил Ефимович Николаев өйәгіннен кәнчәрі жеті тұтулы бұта ансамбл ұлыр тойыр саға ғоларуттан бір маңнайғынан омук сердерігер тақсар күқтамыттара. Ансамбл итилячилере, слаячилере, сахабистерин бастыгы президентигер Михаил Ефимович Николаевка өйө бүлүн көмөтүнүн барга макталбыт муңурасуох. Сыллаға кәнчәрі төрден сыллаға көбелейгір Маргарита Самсонова көгіләгіннен оғызғыржан ансамблғын күләбет кіргіттар үнкі білуғын тіріметтері алас кіргіттара дейін аттамыттара. Ансамбл білігін 16 күттачылақ салаячы СССР культуратын тұйгуна Сақырыс бөлігеден Еурағаритын тұйгуна Елена Сипановна Прокопьева көрсін сыынаға алас кіргіттара. Thank you.
1983 году впервые из якутских детей ансамбль дал сольный концерт в концертном зале Останкино. Записан на всесоюзное радио, выступил с показательным концертом в Московском дворце пионеров. Ансамбль награжден дипломом Государственного академического Большого театра Советского Союза за пропаганду классики. Кенчери – единственный коллектив из Якутии, который занесен в энциклопедию юного музыканта. Дорогие гости, для вас звучит прекрасное «Далеко». Слова Юрия Энтина, музыка Евгения Крылатова. Кенчери, Россия, Юля ансамбла. Уйянларына усталах туры тегар тегіле хальбэх оғо, үнкі кереге тегар ұхойылдан кәлбетен ағам сіпәппет. Ансамбл бейші чағылқай бұхысынегі Ульяна Наговицына күн бүгінгі дере бірнелеқтік, тағарлақтық кенчери тегар үлелі қамсы сұлджар. Ульяна Наговицына тұрору тегар сайынғы күн.
Кенчерен Санбул, Инкюдин Бедалар Арасандарга, Инкюдин Толлоттон Бедигин, Сюрбесетте, Аналюнатта Хореограф, Джекусе Курака, он Республика Густарга Улеви Сандиандар. Буголлага, ансамбл Эсеби Джон Сибихиде, Кенчерен Канаттонан, Инкюдин Идем Остон, Инкюдин Алгаста Джауру, Юнеркелюнага, Юрете, Ингере Сандиандара. Сынага доқсыны тыстығынан көртсеуін, Улуспут әдер кәскілі қырығытын, ұры айтшытын Катя Алексеева Гатовцеваны. Автор тыла онна мелодията, кен туттар мен дойдым. Дирижер Сарышевидин культура Тойгуна Анюта Иванова. Таланнахи Бартыгар Таланнах тель мянягат пәттер. Василий Степанович Парников Россия сурналистырын союгын чилене. Он кинеге хэтті хүстен тақса ыстатыя онна очеркалар, әлбяқ брошюра ырыниктар аптардара. Тойын мүрі улустағы мелодистар түмсюлерін төрүттә чете онна бересседәтеле. Василий Степанович самодеятельный композитор, төрдентен тақса ырыя аптара. Дәләғдағыны бөтін Россиятағы, Россия бастын кейтеден международной энциклопедияға кирие дуа. Өтіз досын тыя. Юбилейный концерт-залгыр Петр Колодезников. Уйбан Бақсалырап тылыгар Василий Парников мелодия тыгар. Вөрюбін үлләсте. Музыка.
Сотого огор. Инки. Истинный сагасин народ тарун, аксис партиме анюларин керсе, тапталла хлуспутунан айл бутерилартан. Андрей Протопопов талрутугар, Пётр Акоямов уяне Пётр талларгар, Василий Писряков курбах вола мелодитигар, Ишугейен Мюрибер Ренен. Доголдур Сергей Зверев кыл волнатнан, сагасин ягы Үнкү национальный театрын оркестра. Керсин Андрей Протопопов. Долгуна бигэн
Ваши аплодисменты, Андрей Протопопов и выпускницы народного ансамбля «Кенчери». Уважаемые гости, для вас звучит вокально-хореографическая композиция «Бютегик Чоран». Слова Василия Ушницкого «Сяки», мелодия Василия Парникова. На сцене народные коллективы «Кенчери» и «Мозаика». Колодезников тыллара, Василий Парников мелодията, Мюрин Керекисяна. Oh, no.
Үймедеки тыгынча сүйірбе үс сыл дойду президентин урағынан педагог онна ұхуячы сылынан білдірілі біте. Онын бұқы бары үлчуталар бүтін әғірлен тұрымыд әйеқа мақтал ретін аныбыд. Yeah.
күйі тонна үрігі доғылар бұдығар. Үтісті хауын нәғарде. Екілі үнде тоғыз сыллақы Василий Степанович Парников саға серігер аң бастықынан, оғылырғынан, искусство чепчал көріңер, үр сыллырғы бағар бұд бағатын толырын, жылыр ер нүргін батыр операны тұрырар. Опера екілі үнде 12 сыллақы «Детство без границ» народта реки Ардаларынағы 10-100 фестивальгі гран-при болар. Екі тұхынша 10-үс сыллаққа Нюрмын Ботыр операны мәңі қаңыласқа ұтылы бұд «Хәттес республиканскай олонқо ғығар сетихіләқті көрдір бүттірі». Екі тұхынша 10-сәтті сыллаққа музыка для всех үхіс андай дұтағы конгресқа Нюрмын Ботыр опера искусство онна культура Дальневосточной академията ұтар конкурс қиылағынан тақсы бұта. Бұ конгресқа андай дұтағы музыкальнай өректәхін общественность президента Шейла Ву Удвар көрін, это гениальные, одаренные дети ден хайхабылы ылбыттыра. Оның әйге болғымдығы түгір, олонқо гимне. Холбоқта қор, оны оркестр тұлыру түгір. Солист Сардана Бочкарева.
Нюргун Ботур Рюта, солист Афанасий Олисов. Нюргун Ботур операттан Түмүк хор Саргыжалы. Кенчерилер, ыллылар, үнкүлүлер.